Chi bue? Ah? Chi bue? Chi ti dissi? Ti dissi non fari vucciria, ca ci su cristiani! Ma pozzu fari sta vita cu tia io? Picchì un jochi cu Ticchi? Joca cu Ticchi! Oh, picchì tu vuoi fari na cosa e iddu voli jucari n'atra cosa, siti sciarriati. Oh, tu ci dicisti, e iddu per forza voli vinciri, e chi ci dicisti poi? Ecco. E chi ti dissi iddu poi? E 4, e 4 vuleva jucari? E 4 quannu? Dumani matina? E 4 o all'ottu? Un ti capisciu. Aieri stu fattu, mancu fu oggi. E 4 e un quartu o e 4 e menza, un ti capisciu. Oh! E 4 menu un quartu! E 4 e un quartu! Un ti capisciu socchi vuoi diri. Comu quiet? Sparti, mi dici quiet. Oh, m'attacchi! U sintisti, dissi quiet o si no t'attaccu. Ma chi mi interessa a mia e 4 e 4 e un quartu? A mia chi mi interessa? E 4 fu? Iddu? E 4, e 4, e 4 e 4, e 4 e un quartu, e 4 menu un quartu, e 4. E 4 e un quartu. E 4 e un quartu, dici, io vogghiu a cosa, 'ntisi dissi? D'accussì 'un ni putemu capiri chi vuoi diri, sangu miu, picchì tu... E 'un pozzu jucari cu tia, io mi nni jia a travagghiari e jucari cu iddu. Mittitivi d'accordu, e 4, e 4 e un quartu, e 4 e 4, e 4 menu un quartu o e 4. 'Un t'interessa, basta ca jochi cu iddu però. Ma tu a mia mi fai muoriri. Chi cosa? Chi fu? Ah! Ho capito, ho capito. Amore, ti calmasti ora? Ok, ti calmasti, avanti. Fai a brava, ca io hê travagghiari. Arrè ti sta 'ncazzannu. Basta, amore, basta ora, amore, ti salutu, mi nni jiri, ciao. Ciao, ciao. Va joca cu Ticchi, dai. Ca chiddu aspetta a tia dda 'ncapu, dai. Basta, basta, 'un ghiccari cchiù vuci, basta.